Eca Tenur juga akhirnya, silakan merapat. 54 angka terakhir Kak Ani tadi. Ha, banyak barang, eh? 54 udah baju kuniang nan kalua. Iya, ya. Aku bantuaknyo ketua pemuda bana ko mah. Ah, ya. Kita cubo dulu ya, dah, ya. 54 pacah talua buliah. 54 angko terakhir, 74, 43, 22 angko 1. Alhamdulillah. Silakan Uda. Diagiah satu, ayah agiah saja satu. Terima kasih banyak Uda. Umur panjang, rezeki murah. Kita main lagi ya. Joget Rosmani masih satu baris lima angka. 19 hadiah lai. Lanjut DJ. Kita goyang bersama Amigos Agiah Tarik. Yo karanggo somek nan sirah, kok digaduah mangko manggigik, bamain tuan salah lengah, elok basaba satinggi langik, disambung kini main kambali. Ai salikur tuan pun tahu, oi si Guntur naik parahu, 21 angko manunggu, 21 coretlah dulu, kini si Inem putus bercinta. Ai hatinya sungguh kecewa, 62 angka terbawa, 62 belum berpunya, kini lah rusuah nagari Jambi, nomor 16 nan sanak cari. 16 alun lai sudi, yo kaneponan di Jakarta, 63 di tangan saya, 63 berilah tanda, iyo salaweh kato urang Sunda. Oi satali kato urang awak, kok kayonyo alun sabara, usah sakampuang urang dilagak, 25 angka dijaga, 25 belum berpunya. Ai lah tibo tanggal keramat, yo sabanyak bilangan solat, nomor 17 angka dicatat, nomor 17 ada yang dapat, angka 17. Oke, itu tu. Nomor 17, silakan, tu, gelap ke depan dia.